I dotkhatnak ahcun i 2024 ah zeitindah kan rak cawlcangh, zeitluk in dah kan rak temtuar? Pakhatnak. A pahnihnak ah tuchun i kan dirhmun present kan ti lai cu. Tuchun kan dirhmun te zei thlalawh. Cucun a pathumnak ah 2025 kan planning zeidah si timi kha dot thum in chim khawh ka van zuam te lai i. I cucu zeiruang ah dah si ti si ahcun atu ah PDF hna NUG hna nih an chim lengmang mi cu zeithil si ti si ahcun raltei kum ti bantuk 2024-25 raltei kum kan tlun kum salai ti bantuk pawl kha tampi an chim tikah kan chim rualrual in teinak cu zeimawzat kan hmu nain kan chim ning in a tling kho lo. I cu tikah cun kan mipi nih hop nganpi kan rak i nei i cucu raltei kum ti kha kan i tlaih top i kan tei khawh lo tikah kan thinlung kan sining kan ruahnak zong khi zeimawzat te thachiatnak in a lami tampi kan um. Cucun zeithla si rih ti si ahcun the second wave an ti Dutya line ti bantuk pawl Tatya line ti bantuk pawl kha tampi kha an van chimmi ka si. Sinain CDF Thantlang cu muting ṭeihpuai dirhmun in siseh Chinland cozah min in biatak tein Tilim Operation 4 ah a voi khatnak kahdohnak kan tuah i kan duh ning in thil a kal thlu lo. A voi hnihnak timhlamh ṭhan kan hau. I a voi hnihnak timhlamh ṭhan kan hau. Cu a voi hnihnak cu kei nih cun the second earthquake tiah min kai sak i the second earthquake a voi hnihnak mu Thantlang laknak i timhlamh khi kan hau. Le cucaah cun i cu kan i timhlamhnak ding caah cun zeithla kan dirhmun a si, zeithla kan herh ti kha hika zawn ah fiang deuh tein chim khawh ka van zuam lai. I a dotdot in kan van ngaih lo si ahcun kan i fiang lo kho men. I cucaah cun i zeiruang ah dah hihi kan chim a hau ti si ahcun atu dothlennak khuapau dothlennak ah cun reality sining ti ka chim hau. Tuah khawhmi ti kha chim hau. Kan tuah khawh lomi chim ah khan mipi thinlung lam a rawk chinchin. I kan sining te khan chim. Thuh nawh awk zong um lo, thuh nawh awk zong a ṭha lomi dothlennak si. I ka lawng in chim i tuahsernak um lomi in khan hi kan dothlennak kan mipi he pehtlaihnak khan a ngah lo. I cucaah cun kan sining te kha kan dirhmun te kha GS na aw ai mute sual chikat te. Na aw na mute sual. Ah. Okay nga chang. Si. Sorry, sorry si. I 2024 hi kan miphun ning in chim ko si si ahcun raltuknak kong he pehtlai in hin pehtlai bakin kan ral kan tu ti khawh si. I zoh si law i a liamcia kum hnih kum thum chung kha 2023 pin lei kha cu chia rih usih. 24 kan dirhmun in zoh usih si ahcun i January thla ah Taingen sakhan kah a si. I niriat tluk kan rau. Cun a van um i din loin kan kal ṭhan i Khaikham operation ti kha si i Kawlrawn ah i Kalay University hrawnghrang a ummi SAC he kahnak peh colh a si. Cu ahcun February thla in March thla karlak kha si. I ni 30 tluk kan rau. Cucun zeithla si ti si ahcun a van kal i vai ah April thla in May thla tiang Cikha le Tonzang kahdohnak pehzulh si. Cu ahcun ni 30 reng lo ṭhiam kan rau. Cun a van dih le cangka in Matupi operation a ra i ni 48 tluk kan rau. I July June thla in July thla tiang ah mu. Cun a dih hlan ah kan ra i Thantlang kahdohnak kan ti ni 158 ti operation 4 kan rau. Le kum khat chungah hin ni 365 um i kan operation dirhmun kan zoh ah hin ni 274 bak hi kahdohnak kan caan a dih. Le thawngpang a daih hi kum khat chung ni 91 te lawng hi vai i dinhnak caan khi kan nei. Cuticun i din lo dirhmun in khin kan do ti khawh si. Le cu ahcun operation ah a ngan bik khi zei si ti si ahcun Chin ramkulh chungah zoh ko si law ni 185 a raumi Thantlang laknak operation hi si. Le hi dirhmun ah hin CDF Thantlang in Chinland cozah min in raltuk cu si na nain CDF Thantlang kan dirhmun in kan i tel lonak um lo. I atu a cang cuahmah mi KKG hmunhma Kale Kabaw ah kahdohnak um cu zong ah cun kan i tel kan VCS zulhnak in. Le hi kum khat chungah hin 2024 chungah hin i kanmah kong chim si caah khan mu zeitluk dah kan i pekchanh. kan van langhter lai. Zoh ulaw hi kum khat chung an CDF Thantlang in raltuknak kong he pehtlai in kanmah i CDF Thantlang area lawng si lo hmun dang kan kalnak ah siseh van zoh tikhan minung pa 27 bak nih i kum khat chungah mu mino ṭha ṭha kan si as tel in minung pa 27 bak nih ramca nunnak an pek. Cun pumtlam tling loin ei chuahmi minung pakua tluk kan si. Le nunnak pek lawng si loin a kal i ruak hmanh i lak khawh lo tiang dirhmun kan phak te minung panga tluk hi ruak kan i la lo. 24 chungah. Hliam a tuarmi hi 125 tluk hliam kan tuar. I cucu kum khat chungah kan i pek chanmi si. I hriamtlai phu pakhat sinak in local defense pakhat sinak in si khawh chung in tiah hi kan hawi zong nih an i zuam cio dih bantuk in kanmah zong biatak tein ai zuam ve mi kan si. Le kum li chung i huap i kan tuak a si si ahcun CDF Thantlang in hin kum li chungah hin mino ṭha ṭha minung 67 tluk bak nih ramcah nunnak kan pek cang. 67 mu. Le minung 302 nih hin fak ngai in hliam raltuknak ah kan tuar i 300 lengkai kan i hliam tinak si. Le raltu kho ti lo dirhmun in pumtlam tling lo i chuahmi hi minung vai pakul tluk kan si. Le ruak lak lomi hi kum li chungah hin minung pakua tluk ruak kan i la kho lo. Cucu i kan dirhmun a si. Le i caan a sau bik kahdohnak hmunhma kan ti i Thantlang kahdohnak hi a si i hi ah hin kanmah mipi zong kan tem bak ai hriamtlai phu zong kan tem bak le Kawl ralkap zong an tem bak li hi ah hin Thantlang laknak ti Operation 4 chung lo khan voi 40 tluk kanmah nih sakhan thusit offensive kan tuah. Cucun kan lak ciahnak hmun ah hin ralhrang nih voi 18 tluk an kan nam ve. Le khati khan i i nam le i kah kha si. Le ralhrang nih grong lawng si loin vanlawng in voi tam taktak a bawmh i voi 400 le voi 18 bak vanlawng in a kan kah. Mah chungah khan mu voi 400 le voi 18. Hiti tuk ahcun voi 400 le voi 18 bawmh i kah thlak ahcun a thi dih ding bak kan si nan Pathian a kan dawt i kan him. Le ka chim duhmi cu khakha khi kan taksa sinak in kan dih heumi si. Le pa phaisa sinak in teh zeitluk a dih ti ahcun 2024 sung a si dep Thantlang nih hin 2 million 2 million tluk kan dih. Fiang te chim ko si ahcun cucu reality si. Biatak tein kan tuak tikah. Le hi 2 million tluk dollar in kan dih tikah hin ralkap raltuknak caah hin 80% kan dih. Le 20% hi CI ti bantuk, training ti bantuk, administration ti bantuk pawl ah hin a dihmi si. Le cu ahcun tilim operation 4 lawng hin 1.3 tuk million kan dih i half million tluk hi drone ca si. Le uh, zei kan ti lai mipi nih nihlawh an i thawhmi an thazaang an chuahmi vai an nihlawh zong kan tuakpiak dih hna tikah sing thong nga tluk mipi nih din ei in siseh nihlawh in siseh motor man in siseh phaisa fang in si loin mu kan tuak tikah sing thong nga tluk ti operation 4 chungah mipi thazaang si cu kan tuak dih le cu tluk cun kan dih nain kan la kho mo ti an la kho hlah le cu ahcun teh ziah cu vialte zei ruang zeitin dah nan dih tiah nan kan ti khawh men question nan kan tuah khawh men le zoh usih law 2024 chungah hin kuan hi ting khat le thong 20 le thong thum le pakua kan hman. Le tingkhat tluk hi Tilim Operation 4 kan ti i thong 20 le thong thum tluk hi Joint Operation, Matupi Operation, Taingen Operation, Thantlang ti bantuk i Tilim Operation kan thok hlan ah kan rak tihmi si. Zoh law kuan khat ah zeizat thong hlei li thong hlei ngan tuak law. Cu tluk cun i vai kuan le zen zong kan hman. Cun zei thla si rih ti si ahcun kan drong bom hi kum khat chungah thong 11 le 7 le 44 kan hman. 2 kg, 8 kg, 5 kg. Van tuak la aman a tam khawh ning cu mu. Cun a hme bik in zei thla si ti cun facang hmanh hi kum khat chungah hin tun thong li le tun tun zaruk tluk kan cawk cu. Diesel da si hmanh hi pipa zanga le sawm nga reng lo zaruk tluk kan cawk cu. Cu tluk cun i khi zei kan ti lai 2024 ah local defense dirhmun in kum li chung kan cawlcanghnak ah siseh a bik in i 2024 kan cawlcanghnak kha kha kan dirhmun si. Cu tluk cun thazaang kan chuah. Cucu mipi he kan i pehtlaih ruangah si. Mipi nih na kan bawmhnak ruangah si. Cu tluk kan i pekchanh nain kan tei maw? Pass kan ti lai cu a liam cia kum ah kan tei lo. Kha ti si ahcun atu le si kan dirhmun te zei si? Atu kan dirhmun present kan ti lai cu. Kan dirhmun zei si? I ral kan tei lo nain zeithla kan teimi pakhat um ti sian uknak ah kan tei. NUG zong nih ca tampi chuah. Kan rampi huap in. Thantlang peng kan zoh si ahcun zakhat ah 99 uknak kan tei, kan lak khawh dih. Fimcawnnak kan zoh sin grade 12 tiang ṭha tein kan on khawh. Siangngakchia 700 leng kai caan cawng. Siasiam ah te 500 reng lo nih ca an chimh hna. Cun ngandamnak ah teh zeitluk si ti kum khat chung ah hin kum khat chung ah hin minung 17,000 reng lo ngandamnak service kan pek khawh hna sizung se khan ah. Lam le sul kong ah siseh, tayayi ah siseh, case ngan 24 council nih mipi piahtana civil case kan tawlrel. Le atu kan dirhmun ah hin zoh usih law khi analyze kan i tuah tikah a liam cian siseh atu kan dirhmun siseh analyze kan i tuah i hmailei zeitindah kar kan hlai kan hlan lai timi result a phi kan chuahmi a um. Le atu le si kan dirhmun hmun ah hin zoh usih law Thantlang peng ah hin khuasawm nga tluk ah hin mipi hi minung 28,000 tluk kan um. Mipi ti ti tikah minung population. Le 28,000 tluk ah hin 8,000 tluk ralzaam an si. Le hriamtlai in a ummi hi data kan van kauh tikah 1% lawng kan si. Mu 1% lawng. Kha zoh u cucu tahchunh vei analyze tuah tikah a biapi takmi si. Ral tei kan duh. I hriamtlai dirhmun in te percent kan tuak tikah zeitluk kan si 1% lawng kan si. Kan thazaang chuah ning mu. 5% tal hi 10% tal hi tlawm bik chuah kho usih law fawi tein kan lak khawh ding khi si. 1% lawng dah hriamtlai dirhmun kan chuak chaw. Kan dirhmun mu lasi kan dirhmun pakhat. Cucun zei thla siri ti si cun i ral kan tuk tikah analyze kan i tuah tikah i mino kan si i a rannak in ral kan tei lai kan ti kan confidence a van kai. Confidence a van kai tikah kan tei khawh colh lai kan ti drong te hna kan van hman khawh minung thazaang hna a van tam deuh kan van i fonh tikah a sui ah ṭap phoih hna kan van i fonh tikah minung kan tam tikah kan tei colh ko lai ti lungput kan nei. Kan mipi zong nih cucu nan ruah i a rannak in ral tei kan duh tikah Thantlang kan kap i analyze kan tuah tikah 2024 Thantlang kan kap i niza le ni 58 kha khan kan i tinh ning cu Awtu tlang kan lak lai ṭatkung kan lak lai i a dih lai ti kha palen pakhat lawng kan nei. I kan rak naih lomi cu zei si ti si ahcun mah hi a lu kan chok khawh in deadlock in um hna seh law zeitindah kan tuah lai timi plan B kan rak i chiah lo. Cucu fiang tein chim ko chim khawhmi a si. Cucun drone bom kan thlak cuahmah mi hi thla kho lo in um sual usih zeitindah kan tuah lai plan B ah zeitluk kan tuah lai kan rak nei lo. La kan rak neih lo ning in thil a kal taktak tikah kan nawr kho ti hna lo. Lakha tikah research bei kan kal kan kal cuahmah i caan kan tlai. Le ka chim duhmi cu zeitluk si ti chin mah dirhmun nih hin raltuknak ah atu miuh ting ṭeih puai dirhmun lawng te kan phan. A har a har taktakmi dirhmun lawng te kan phan. Tikah plan ṭha tein hi dirhmun kan si ahcun a si khawh lo cun hi dirhmun kan kal lai. Hi dirhmun a si khawh lo cun hi dirhmun kan kal lai. Tiah plan A, plan B, plan C ṭha tein chiah khi a rak hau. Cucu kan aa ne chiat a si. Cu dirhmun cu kan rak miss kan ti lai cu kan rak ṭualh caah tu dirhmun kan phaknak si. Cu tikah hi kan dirhmun a van dongh bak in biatak tein drong zong siseh a sining a si khawh chung in update tete kan van i tuah. Update tete kan van tuah i cucu ral tei khawhnak Thantlang lak khawhnak dingah kan dirhmun nih a van pek ko nain kan tlai deuh cang. A poimi tu cu a hlan kan tein vai khi kan plan chungah a rak um lomi a can tikah khatikhan kan failnak ka si. Le cucu raltuknak kong hi pehtlai in a biapi taktakmi hi a si khawh lo ahcun hi dirhmun zeitindah kan tuah lai ti bantuk pawl hi kuan kan i khonmi nih a daih lo ahcun zeitindah kan rak i khon ṭhan lai, kan rak i struck ṭhan lai. Hi minung nih a si khawh lo sual hi zeitindah hi minung kan rak i chiah lai. Kha bantuk pawl vialte kha ṭha tein rak i sersiam kha a hau. Cucu khi kan chambaunak fiang te chim si ahcun kan dirhmun zoh tikah hmuh khawh umi ka si. Le cucaah cun kanmah si Thantlang dirhmun kan chim ko si si ahcun policy pasarih kan nei fiang tein. Cucu kan policy cu zeithil si ti si ahcun fiang tein chim ko si si ahcun a dihlak chim a sauh lai caah. A rannak in ral tei cu kan duh. Thantlang lak kan duh, Thantlang sersiam kan duh. Pakhatnak si deuh Thantlang cu local defense kan Thantlang lak kha first priority si. A pahnihnak kan miphun ning in lungrual tein kal i Chinland cozah ṭhawn kha kan duhmi si. Cucaah cun i CDF Thantlang ralkap sersiam ding, ṭhawnter ding kan timi ah hin zeidah kan tuah ti sian atu le si current kan dirhmun kan zoh a liamcia caan zeimawzat dirhmun kan zoh cucaah cun sersiam a hau kan timi zeimawzat result a phi kan chuahmi um cu chungah cun 2025 plan kan ti i hihi kan cawlcanghmi dirhmun zoh in sersiam kan hau ṭhawn kan hau ti kha a phi kan chuah caah khan hitihin tlang kan rak aunak a si, kan dirhmun kan rak langhternak a si. Kha caan sau lai caah mu makha point pahnih te kha dotkhatnak ka van chim khawh tawk siseh law lawmhnak tampi kan nei kan van pe ṭhan te lai mu.